ខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភិបអវិខេបកមលឹមសូមលំមត់លំអនកាយនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រតនត្រៃទាំងបីមានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈនៃព្រះជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំកណ្ណាគុណម្ចាស់ ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ៗព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតគង់នៅគ្រប់អារាមដ្ឋាននិងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើកក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃច័ន្ទខុសថ្ងៃទៀតដែរថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃច័ន្ទ4រោចខែមករាឆ្នាំ ខែចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី12ខែ12ឆ្នាំ2022ណាខែធ្នូឆ្នាំ2022កម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដោយសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រាត្រី ចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់នៅ5នៅ4ស្ថានីយ៍វិទ្យុហើយនឹង1ផេកផេកយើងឈ្មោះថាកម្មវិធីពោជ័យជីវិតហើយសម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងមានរយៈកាលត្រឹមតែ1ខែនេះទៀតទេសំទោសខែនេះខែនឹងខែ12ហើយអញ្ចឹងខែ12នឹងឯងគឺដាច់ឆ្នាំនេះទៅយើងនឹងបិទ កម្មវិធីវិសុខហើយនឹងអាចថាពេកនឹងមានការធ្វើបន្តនៅពេលក្រោយធ្វើកម្មវិធីដូចនេះប្រមាណរាត្រីនេះខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាចេះទៅលើអំពីប្រធានបទពីនេះពីនោះពីនេះពីនោះទៅណានៅរាត្រីនេះបន្តស្ដាប់រអូនណាំសេងគាត់និយាយរឿងព្រំក៏ផ្លែងសើចលេងទៀតតែមុននឹងចូលទៅដល់រឿង សំឡេងអូននោះខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាក៏ធ្វើការក្រើនរំលឹកញាតិញោមសួរសុខទុក្ខអ្នកដែលមិនទាន់បានជួបជុំគ្នាអ្នកនៅឆ្ងាយណាអ្នកនៅជិតទាំងអស់ណាទាំងអ្នកភ្នំពេញតកែវកដាលអ្នកខេត្តកដាលអ្នកលោកលំមៀតទាន់បានជួបគ្នាទេនេះនេះហើយថ្ងៃមុនបាទសក់សុខរស់គាត់បានចុចមកគាត់ណាហៅរូនតិចចប់កម្មវិធី ថ្ងៃបន្ទាប់គាត់ចុចមកណាគាត់តាមដានរហូតដែរគាត់ថាស្ដាយដែរចុះហើយអ្នកតំបងខ្មុំអ្នកកិច្ចអ្នកកិច្ចស្ងាត់ប៉ុន្មានថ្ងៃនេះណាខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាភិរវល់ខ្លាំងដូច្នេះក៏មិនទាន់បានប្រស្រ័យតាកតងមិនអីទេពេលក្រោយៗយើងនឹងបន្តណាធ្វើកម្មវិធីកម្មវិធីយើងតោះយើងចាប់ដើមណាមុននឹងផ្ដើមសុំតិចទៀតថ្ងៃមុន ខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាចូលទៅសួរសុខទុក្ខកូនចៅប្រុំណាយាយទៅនិយាយដោយអស់ពីចិត្តមិនមែនជាការឌឺដងអីគាត់ទេសួរដោយមែនប៉ុន្តែពួកគាត់អារម្មណ៍គាត់អត់បានជាគិតថាយើងសួរគាត់នឹងសួរក្នុងបំណងអីនងល្អអីទេតាមមើលទៅប្រហែលជាគាត់គិតថាយើងនឹងសួរចង់សុខ សៀតឌឺដងឲ្យគាត់ឲ្យអីក៏មិនដឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពសួរនឹងគឺដោយនិយាយទៅមកដល់ពេលនេះកូនចៅប្រុំមិនអាចយល់ពីអ្វីដែលខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពតែនិយាយតែងតែលើកឡើងបានឲ្យតែនិយាយអីលើកឡើងពីអីពួកគាត់ចេះតែថាយើងនឹងឌឺដងឌៀមដាមសុខសៀតឲ្យពួកគាត់រហូតតាមពិតភាសាខ្ញុំកណ្ណាអាត្មានឹងមិនបានទៅ ឌឺដងសុខសៀតឌៀមដាមអីពួកគាត់អត់ទេគឺនិយាយទៅសួរដោយស្មោះត្រង់តាំងពីប្រកាសទឹកលិចពិភពលោកនៅថ្ងៃទី30ខែសីហាឆ្នាំ2022នេះមកកូនចៅព្រំជាច្រើនក្នុងគ្នារត់ចូលចិញ្ការអាមេរិកអស់នៅនោះទាំងអ្នកដែលយើងស្គាល់ យើងធ្លាប់ប្រស្រ័យតាកតងរួមទាំងកូនសិស្សដែលយើងធ្លាប់បង្ហាត់បង្រៀនកាលនៅពួកគាត់នៅជា LDP គឺខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាបានបង្ហាត់បង្រៀនមួយចំនួនទៀតពេលដែលមុនទឹកលេខនឹងវាបាត់
khởi bật thuyền hay dưỡng có xong là than tam rụp phép nông tớ thả bố cót dưới rốt châu trên ca mà rạch hay bê đè tự lên lịch hai châu đó khe bàm buôn là khe vị trí ca nè khe ớt xâm tố khe bàm buôn nâng khe cành nha là châu đó khe cành nha đè còn long khe say hà tớ ăn khơi thuê bợ nè bộ tuần tranh vì chuyện cá mà lệnh về nhở hỡi pe đặc trong cả nè lão đội bạn Predoman Facebook gọi cho một Predoman gọi nói chuyện nông tế mở tờ cá trong cả nè mà nào mà lệnh thuê cảm thì gọi thà khơi tập lọp màu vinh hai chôm vậy ở tới cứ cho một gọi chẳng nè cho một gọi cho một tuần nè thì vấn đề dương hà tam cho một sùng công để kịp rồi kia ta chôm nè hay thả bò bợ thuyền vinh, bò man thằng ngay khi ông cả na tham gia phép chỉ cắt cái lành cuột cắt đề nó, khởi bợ thuyền vấn té mơ tờ rúp đã rụ bóng kì chiết, nè tao khnề nè tam đan sùng cống chia bớt xe, nè nhận nhôm để đạp tam với trụ để lư cho một thà khi ông bạn cho một chiết how to stop tàu bị po chân tống cứ bong nương anh. Hãy bọn nâng thuộc lại chê hào khi ông cả nà thamà ấy sợ ta ai ấy chẳng đà. Rồi quận sau chở bán chê khlang ấy bà man thế. Rồi quận cà bìa prom bằng quận nâng. Quận khăn, có nó khăn khi ông cả nà thamà. Từ xua quận thamà ấy bọn ở lâu nâng. Lư thả khlai tao chê prom. Hãy bọn tao chê con cháu prom ở ấy. Quận thay dân xua đư. Thả xua đư đón quận. Anh có tự bốn bốn quận ở tự tùa đè một tờ. Ở tự tùa thay rương prom nâng chứ rương bất á. Chẳng mà sao mà ngay khi ông cả nà thamà phép tranh tao vấn đi. Và mà sao mà anh ngay thì ngay sao ngay tự đi. Khi ông cả nà thamà phép bỏ tông lưu bộ cô. Đón chẳng tớ. Ở bàn phơ bì ngay chứ ngay sọc. Tranh tớ có xù. Nè xù quạt. Xù thả bong. Hãy cho mạch bật bong mà cắt đi nào nâng vinh. Nâng chết á. Gần tàu chân ca mà đạch đà. Một bố xua sổ spai ấy chân tớ. Hãy còn xua dương vinh. Nè. Ở đây thì sổ ta. Hãy còn muôn mập ở nè. Mập cam thi. Có tháng cam thi cái lên mơ ở hơi nâng. Nào là thơ tiệt. Cam thi dương lên mơ ở hơi nâng thơ tiệt. Nào thơ cam thi dương chèn được khơi. Nào bong ơi bong. Bong tăng việt đam mò phụ quận chẳng đam cướp bờ ca bên cạn hù tới chật là thà bong mạnh cướp bong ở mò này vinh là thà cận đồ mà này quật dương dây đôi sừng rúa bọn này không chật quật chul chul tam thua pro mà nè họ chào chật là món mà thà quật score lên chuyện chum là su cho chum tàu nè ôn bằng anh tàu nè thà tư chân ca mà rạch à, tuần mò vinh nhỉ thọt mò thì là cái rư cái nè cái rồi ấy văn tranh những cái từ tân đầu trường cam đấy cái đầu là hồ chẳng ta nè nâng cứ tệ tôn tân nâng bồ miền nè đây mình tuần tranh vì trường cam đấy đầu nút miền cua sa bò bằng chiết để quật tại hà tu sập mò vì bồ chuyển tôn má có phải xua mùi tiền bò quật miền bò ôn quật mùi tiết ôn chết nâng chua sắc khôn hay ôn bật tuộc bị sắc khôn nâng chùm anh má của ban xua đó sắc khôn nâng đang tha để sắc khôn tên tu sắp chanh mò bì ở phiên chùa dù vã nâng kháng chùa dù vã sắc khôn kháng bệ lộ xong chùm kháng bồ chân tông chết đàn bí tí tăng khô thằng ổ tê khi con này có họ anh chăng ở cái này ní hờ bóng nạ bóng vần nạ còn lờ mơ gật đằng người ta phụ nâng nên dây đôi được biếm nà đó đài để em bán xua thà sức khôn nâng gật tơ nâu chẳng cam lệch đà để ổn anh chăng bà ôn cuột bà ôn bầu cuột nâng cư bà cặp bà hít bà hung tàu mên tên hai đằng khâu đằng trao ấy tê mà tàu đôi chụp hay khai tàng ngộp ê rương ngộp nâng rương slap nưng men tha na na men khlai te mơ tơ nưng khlai ster te tằng ọk khnia bọn đọ pe khlai hu hẹt pe yo khlai hu hẹt pe khlai rohot jeung kứt ọ chrau ntịch
bộ quật chất ăn thma này dòng prăng ruột tại khuôn ấy bọc bong mẹ áo bọc bong sạch nhiệt bọc bong phùm khôm bọc bong và tê cam và chia cho bà thơ chất ở dây đó thật lông tại liền tích thập bọc bong bị phập lộ cho ruột tớ đâm bay rô gà lên ruột tại khuôn ấy tiếng ngờ ngực ngồi nâng dương dây thập bà sân là rương trầm trâu bà nơi thà bà rương nâng vừa bất bà cọt mến bà nơi thà bộ quật ruột đâm bay ruột tại khuôn ấy đập năng ấy quật đại bàn khó rương nên đi rừng nên nô tê chẳng ca mà đây bà man pay pi pay bay hay ta ấy nấy vô mà nô mà liền pi liền nè tao nhuận cho đà nên bà dương cực tam thôi mà đà bà hai cún ọt miền ốc bà ni say ấy mà tê đăng nên hay anh chẳng hay dương dương cực tại bà năng tờ nâng mùi tờ nhận nhô mấy thôi mà đá anh trẻ phụ nè côm trô à lì pi nâng dương chặt tụ thả phụ quật nâng chìa mà nụ bùl mà nụ xuân mà nụ vinh ấy nhớ nè rương tèm mũi thế bỏ rương với tràn bỏ rương lợi tèm mũi thế ngay tì xàm sập khe xài hà tự lị phập lộ nâu tèm nhìn cá phù hay rồi hốt đó nè thưa ca nâu của rê nâu chỗ bôn nè riêng ấy khá nâng mó nè riêng dây tà rương mũi nâng cho rương mũi nâng nhôm ấy mên trem đà tà bộng chiêng đua tiếng ấy nè men đa đa tiếng mơ mê bọng chiêng bưng đuôi bướm ắt thế, rồi nó ăn men nhẹ bướm, đại sa bọng chiêng bản năng ấy nè, rau cái đã mọi nhua đặc mà tôi đặc ba bụng quân phực, sọt chủ quang cướp hồ chiêm cắt mụ tiền, bà bọng chiêng ăn nên ruột rem chuồng mụ tịnh thế, chuồng thay thế, nếu dương đã mọi nhua bực, sọt chủ quang cướp hồ chiêm cắt mụ tiền, còn ngợp là á. Còn mơ chơi mơ đám hay còn đờ tự tiện. Ất vang mong, Ất vang mong. Nâng mình chăng, tức lịch bị phộp lộ ngay tì xám sập. Còn lòng tơ với Ất miên ấy cất lăng xong bay mần tí. Vì Ất miên ấy mần tí rư cất thạ. Này dê ở trong ta thay cho mà ngay tì xám sập đi. Và tê na này mùi tạo bàn bắt bong ở dụ chú vứt chập bị đọc nè. Tàn trem ta đọc nè không có tê mùi pi tớ. Ngay tì xám sập tớ. Vì cú tê miên rô mô miên skip khá hả. Ní, ngay tì xám sắp kì rô sậu sưu tặng ở ngay tì xám sắp. Nhông ngàn má chô tao dùm phía nóng tụt. Thôi chú chô dùm phía. Tao lên cả tơ mà rạch. Nè, xong tụt nó. Nâng vậy chăng? Đó mình cắt ấy tế. Mà nẹ kì rô xì rô chậu tam. Tại sậu dương tao sậu kì phộp lỗ. Mình nạt đăng ấy mần tê. Hay cuộn nó sợ tự lị phộp lỗ. Chăng thờ. Nhận nhô mối thà rương nâng á. Đội trao mỏi nhu rùi ta hơi á. Mà nè phụ quật nhẹ. Chắc bà nhân thập đạp cực phụ quật. Bà cả cỡ nó. Ní. Mà sao mạnh nè. Bà cả phụ mạng. Pì ngày bày ngày môn ní. Thế chụp bà nà. Tớ sẽ đạp vì tao quật thamay nè. Chụp bà nà. Cứ ngày tì đọc môi nè. Ngày này lăng đọc đọc pì bà thầy. Quật thà tự nâng lịch vụ phộp lộ. Cứ thầy chụp bà nà. Pù tha mình chạy khâu tê. Prom nông tha mình chạy khâu tê. Chụp bà nà cứ cứ chụp ba chương kim phật ngày tí đọc mỗi khe đọc pi nâng mà sờn mảnh sờn mảnh ở tô nhận nhóm men mà ruột lăng kịch luôn từ lớp năm bộ cô thế vào ngày xa tết mà tao tập bảo tàng chương bảo đẻ ngày tí đọc mùi nâng mà sờn mảnh nó anh mà cho một lớp bộ cô tăng bự nâng mà mơ tự lịnh phập lộ vậy đưa lên này nhổ mày bịa mày nhá na cứ dương cho máu anh men tự lịnh ấy tê hay cho mạnh mà tô bộ cô đây chưa chuột chơi chậm chơi nâng à ô khmè mùi chùm luôn ơi hãy chụp sử dụng chuẩn LDP nâng phong hay có chút ở trên sáng anh tới sao lộn ơi bong mình nè thuộc đợi mà đoàn pi nâu khang của bột cột miền rồi mọ cột chiêng tô cột nè phía tù rin ôi nè chân ca mà rịch nâu xìm riệp tròn lòng mọ cột nôm bà bôn nôm côn cột tần nâu nâng chân ca mà rịch tập bát à rương thay tự lĩnh nế mà đa bảo man mà ngay pi nâng cơn mà trả tù ban bồn miền thamay thamay chó mà đông có bố đôi mà tha ta nè na để thạc lăng uất ở rương tậu môn mà ta tam sạ đo tia ta đo rốt chanh như tia tia có miền nè ăn hiền tê ban để bị uất hà tô phía xa cái tha mạch ban đập rù ban đập rù tha tam kê tê phía nâng ngồi mà trên dây trông tê nè à lỡ kê rê ca ta đo nông rồi chùm lại nè ta lọc mò bì dương ca mà rạch lỡ quật đô mà đâu chụ gài nè cái bột mà ăn gì phải mạnh thế ở trong tì tăng một tên thế hiện nhiều mới miền tăng về riêng cầm riêng đột tiệt cho lời mưa phụ mẹ như na này hồ hai tập lập một bình cam rồi mình cha hào cha hào nè
Nâng hai, anh mà mình chọn riêng rộp cho anh thế, bố đã rụp đã video ở Nam Sê nhá. Dân dương bật tỏ, tôi sẽ đạp cả đại rạm vì ở Nam Sê tỏ tỏ tiết. Chạm miền bế, khi ông cả năng hòa phiệp nâng thử ảnh thị bài bần thêm bị cốt. Tam chạm bán mà sau một ngày nó, khi ông cả năng hòa phiệp đôi chìa. Nâng ở đó là tì tì đọp, tì đọp mất đại dân đã bị trem đã xâm lên cốt. Trem nơi tì tì đọc tà lọc lần với nhá ná. Trem đọc nơi tì sân. Nâng trem tò tiệt mơ bà thà bàn tà nát tà nâng á. Nà. Bà ảnh tật thế nâng bà nâ. Thôi rồi anh tí nhung, thôi rồi anh tí nhung. Luôn nâng dì mệt cờ. Dì tới ạ phụ nẹ miên nẹ miên nâng. Vì thà áo máu vì hãy anh cro nông bà này dì chân cờ nông. Rồi nhỉ. Ca nơi khai cho nó bút con chân này. Mà thà ổ máu cái viết cro nó bàn viên dây chồng. Đọc bên chân cái kẻ phép á. Cái kẻ phép thà này con sẽ bắt ta. Con sẽ bắt ta xí thật rồi. Bà anh dây chống trọng bắt hãy anh thâm tâm mà thật thấy nó hãy mấy cái smile con sẽ nạch. Thế nhá đọc bên chân bà bàn á. Bà bà thật thế nó bàn á. Bàn chìa. Nẹ tra đăng nó cứ thử tay chỉ con sẽ nạch. Vì chỉ hai phò nâng mùi. Đọc bên anh. Kế cho máu mơ vật tê. Vật bất. Vật tê nó không nâng cơn. Đi nó thở tay chỉ vật tê mùi để ổ cha trên kê. Thông trên kê. Là anh. Nâng thì cho nên nà đấy. Chỉ tất cái đất mơ bị lơ máu thì cho nên phải về nhờ. Chỉ tất cái đất bị lơ than pro máu. Đọc bên thì cho nên phải về nhờ. Đó là tôi biết đa bóng phía thầm mà thầm bất. Cứ chía ngài xây bỏ sát lạch. Miên rút thầm bắt. Rút cháu lông bò là o. Là á. Là o ất cháu ọ sợi mà rìa cho vàng. Thế nhé. Hơi anh vô khuôn từ bếp cho mùi nâng bất tiết. Hơi tôi mơ mà đai quán mà. Nhà miên bòn mà đai nhà miên bòn. Bên dưới bị mục bình đi thầy lo hàn. Hãy cố cắt máu. Chìm cái bơ chung ạ. Hãy tóm ăn mà này bị ca nơi lửa tiền nồng. Hãy bị lớt luôn viên nồng. Vì lớt cái lớt cóc của bơ. Vậy bị tự cầu. Giờ tự priếp á. Hãy quát ổ bắt hô hai tích. Có mà lên cắt máu à. Mà nước đôi ta kê đôi ta anh nè. Hãy mà một cây lớt luôn anh ấy cóc của bơ. Áo kia tôi chẳng tất cả đất thoại hình cung luôn anh không nên chỉ nhạc miền bọn miền xa miền thoại nơi khỏi chạp và bật ở rừng thọc tiệm. Hấy! Đập bê chanh mà hổ xì. Bởi bốt chanh bị vãng cho bế đâm bây trạc đằng. Đấy đập bê quát vĩnh. Chanh bị phẩy về anh máu. Mà thơ nhổ bài. Thơ nhổ bài đâm bây phía miền bàn. Phố cao không được câu nãy cỏ nó. Các nâng cô nạc cỏ đã phải nhấn trong miền trong bán phần hồ xì. Phần hồ xì em có đứa sẽ đập vật gọi hồ xì, sẽ đập vô rộng dây mở hồ xì thứ ấy. Bà chung mà nước tư theo cái tê khóc chá bạp ấy. Như rút bún mà nước khóc chá bạp tư với ảm rịch. Hồ xì. Đó là phải... Trên phát bí cái nạc bạc xăm xí máu mà bạc cái bạc mùi. Bạc đi phí nâng ạ. Bạc cái bạc đừng kê đừng khá nhóm nè. Bạc ai cũng chết ở bên vật tê thì cũng chết nâng ạ. Bạc cái bạc lại đừng ọc khá nê nâng ạ. Hãy bông bố ná. Đôi dương đừng ọc khá nê đấy. Cái ta hủ nâu hổ xí miên tay miên trơn cục khoản chẳng ạ. Chết phần hổ ná. Vì sao nó cơ rô đi. Chẳng á bị lệp lùi dương của bị lệp tư. Tại ông bố này chăm ông mùi khóa phân nê chứ. Bố này chăm ông mùi khóa phân nê. Đã xong tiền kì nông. Bịt lùi nâng chì của mà nâng á. Ở hiền hộp ấy ná. Ở hiền hộp tì. Phụ quát nơi thì chìa. Tại quát bị ca phân nê. Quát nơi thì chìa. Quát đắp xong lên để quát dây dìm bi. Tất chất này ca sẵn cổ phân tê chết á. Ông nâng quát. Quát đắp dù tha cứ chỉ. Tất chất này ca sẵn cửa và tê chết. Quả nóng sắp nóng bân dầm thảy nha.
là bỏ cách vì tôi con nô đập bên trong vì thớt đôi nhàn tên chẳng cái gì sẽ đây nó không chuyển hoàn nó hay chặt bảo vì trong bàn ạt đập pin liên là lá đây vì bung miên ở ngay đứng thế này hay đừng chân tư ông nóng quật cho lui bỏ khá ông bị ca nó hay bị lép lui ông nâng châu nó thọ sập bắt chiên đập pin liên là lá nó miên chậm nãy như chiêm ông nâng đào sông tiến á vô mà châu nâng cho nãy LDP đó tầng ông nóng tầng sập má chất LDP được ở cái này cất khơi thà viên nó ly khoản du đó cất khơi thà viên nó gold đầm me đó cất khơi thà viên nó Hồ Chí Minh đó mà nè viên cái đây thằng không tha không biết sna nó cứ chưa bực cô thằng ông nâng đó à na đang phải trông khỏi viên prom luôn smart không tự tê thằng ông kia ông phò đại bị ca thế này chứ mà đang tạo viên prom nhá đang sáng ngã chật bản ná không có cốt sập bản đang sáng ngã chật bản ná đấy ai không chật bỏ chơi không cầm đất bỏ chơi cất tha viên chưa bị rẽ bỏ rong nâng ta gấu đầm mẹ ai ta ly quan du đã trong khỏi việc prom sao hỡi cô là đi phí ông cô nói là không chỉ nói đúng không biết được bộ price per Israel dùng một lúa bộ price per Israel dùng một lúa hỡi cô là đi phí cái an giờ per Israel an nó hay dù nó cũng bộ cái bánh nơi than nơi chợ ca nó à bộ khai tập lịch nó sẽ đặt bộ an per Israel đi giúp bọn anh ăn với Israel đi. Hãy anh trong xưa tới quả ăn với Israel nữa. Anh trong xưa ta tổng bò na đã về từ xe tha gì gồ đầm mẹ bán chiên hay bán vay cho bà tê Israel là anh trong xưa. Anh trong xưa quả ăn với Israel nè. Hãy không mắc sự phơi nó ớt. Hãy không mắc sự phơi nó ớt á. Sự phơi ăn sơ mô giãn. Hay là cao bằng mô giá tức chất rất là tức chất bỏ Israel hãy đáng khơi dây gô đồ mẹ đó còn phải cắt ra trăm anh ban chiến xong chẳng bay vào tên Israel vô vậy nhé dây gô đồ mẹ nó đã có phân chiến làm bay bay vô vào tên Israel hãy mà đọc ở ngay nữa ông bố nè vì ớt không ăn được phân Israel nữa đấy anh nói anh không ăn ngó mà anh cứ mãi cầm phơi Israel đang ngoa hết, đi các bà phụ viên đi, ăn cầm phơi dân trắng các ông con, tí mà phát âm miên là không có bà đấy nè, tới hướng bậc ân hướng bậc Promena viên nó chỉ có gì nhân đây, hãy trong kết hạ sâu thật hạ áo về phía nhạc luôn đấy nha, hướng tật lệnh rằng ọt thế nè, ọt thế, hãy ọt thay ở vị trí không mặt trời yên á, anh sẽ ngõ mà. Cô ấy không ai, cô ấy yên rồi ngóng gì em áp tiết lỡ mà lơ Facebook nóng chưa cần ta viên nóng chân ca phía hay chê và chào ghê cũng kìa đi anh thật chối má nha của ôi của ôi này anh đứng đặt bà lại nhuận xây ra đầu hôn lên chắc mà lên chê yên chống anh thả bông chùm cút nóng ở bên miền lôi pi tận đọc liên về lên chắc mà lên chê yên về thử đi hãy của anh lúc đây ô lý lúc teo ô lý nó kê tờ nóng hay ai kia tên gì chỉ cao mình miền ác lắm nó chua tên nó xìm riêng nó lão chứ nó chua tên nó xìm riêng nó lão chứ tầm bây rồi trăm ngày tất lịch cứ chút nhá hai ai cầm lông pê đài cầm lông pê đài à tầm tầm lịch á bọn cỏ nó đang bị chìm nung cái này tham bao nhiêu, nó không chịu ca nữa, cái chìm nung cái này bị cái đây thành không khỏi tật lịch, cái vậy tha pê đại tật nó bị lịch lịch o tới vì là sao đây có mùi đôi mặt đông cho ca cái này nó không được lên nè, hơi phụ kê nó thím đô sờ bộ, phụ kê nó thím đô sờ bộ, à sờ bộ hoa ngay mục đôi chút nắng cái đôi chân cái đôi chân nha cái đôi sổ bọ tên chứ tê và bọt tê thịt đà
cái gì chẳng là nó không nó là cái coi phát tài người ấy cái gì ấy khi đấy cái đây thành không thắc cái nó bán đồ rồi bỏ ở tới chi tiêu bật tê thịt đà ru nợ ai họ bán ai hào bán si phải chờ chẳng á si phải chờ thì hai phần là nó phao đi là khâu chẳng á cái gì đi là khâu chẳng hay cái ai đào lừa tật bàn tật lo là heo nữa cứ nói cái gì mày cứ nói cái gì mày trong á ai cái đồ rồi bỏ thấy nhóm dân coi kịch nhưng mà anh thay không mà cho nó ông pu à tư pi sợi cho ca tư tam khai tư nó anh thay à na có sự nóc đồ rồi bỏ đây nhớ nghe ban nãy anh chờ mưa mình nhẹ đây và bạn đồ rồi bỏ chứ anh thấy mình nhẹ mưa tới và bạn đồ rồi bỏ nè bông chăn tha bồn nó quạt hốt bị canh đa máu nó bốn á bốn nhân tháp bốn á khi mà mình nấc thoa nạc quạt không ai dưng từ luôn nấc đo và tay canh đa hơi quạt nâng ngua là thân ai chứ và anh vừa rúng có đốt bị canh đa máu quạt nâng phun ung lên đúng không ạ hơi à lấy tiêm đâu rồi bỏ ông kia ngay này rồi à lấy ông kia đã miết quạt thông nhân nữa ông con này vô rồi bỏ ấy đã đại quạt bố à của à là em là ám á, ám biết đánh tôi ấy chứ đã tôi là bộ cái đam cái đây bộ khủng cái đây bộ nhiều cái đấy chứ đặt bán này tôi mới bốn trăm thao nó thông nha nó này vô bộ ấy đặt thấy có tiền đô rồi bộ ok đây á chứ cái thắng anh được vô bộ ấy đã đấy anh tham mày sập mà vô tập tập từng plate còn đẹp thuộc sập mà đong bon trăm thao nó mới nấu cần đã thì rạch ở bàn bảo ôn nó cột nò mà rạch cột mỏ đà nè nó đỏ mà rạch nó cột mỏ đà vụ ở lịch phi chẳng hãy đọc bên dưới ứng hò xin lại chơi từ bên anh ta à vụ ấy à nà có hò bán à sẽ lại mơ bông chẳng thà nâng anh ta khi bán ấy xin kia đi mà ta ơi hò lăng ta lơ anh ta đã tích mà đang chơi nâng cột mà rồi cái lô chiêng một tháng bắt đầu ngay nữa đang thật quát đang luôn ăn à đăng tê. Bông chân thà nè. Đăng tê. Bông chân thà bồn nè. Có phía nhạc luôn á. Có phía nhạc luôn á rồi. Phía nhạc. Vậy đừng có dù phía nhạc luôn á. Mà nữ khởi cả là ai ngại ọm bộc á. Khởi Facebook quạt lái. Nào chân ca mà rạch. Cứ tờ ruột cho xã ruột ám rạch. Đâm bay mò phay khải tự lịch. Đảm bay đọc luôn ở tự lấy phót, ở phót bị tự lấy. Nó không cần lên, cứ tớ sọp sọp đè. Cô chỉ nẹ rồi, nó mà rạch bàn sinh chết bàn ấy mà rạch. Cả bà đây bị khả mẹ vô tớ ấy hô hài hơi á nè. Ất đằng thà cột cực là mạch. Vì tớ chờ ngay kê bà ca tự lấy. Ngay khi ông cả năng thông hợp sự phía tớ mà rạch nè. Vì khóc, vì bà tuy khả nền trong kê nó kê ruột trôn bọn đấy. Vì cái này thôi mà đà, hạt bàn cực là tự lấy ấy nè. Vì mến thầm cực rồi cứ đấy thế tôi thật thua mà đa vào sầm đây quật mà tôi quật dương đang thật quật sai xả tầm vu hơi máu quật nhẹ cái nhẹ tất nè dương mình tụ chỉ sầm đây thuần thô đó từ vậy thì dương tụ như thuần thô này tôi chưa tam này tôi chưa tam tôi chưa quật nữa dương hiện bây nhưng tất nhạc luôn nè thằng ca bị muốn đâu việc bạ mơ vì gì đâu bị hướng chuyện vì gì đâu bị hướng ca to xù đam mê về tệ chuyện cơ video nọt cầm đất Israel nọt cầm đất Bali hoàn du với dân mình về nhà dân miền cà to sườn hay dân bạn mới hay cho lấy hướng lên lực cung đô rồi bỏ cả đam rồi bỏ tròn bỏ ấy nữa kết vô đấy ấy đó cần to bản năng hay trong cả năm mà phép chuyện tâm mơ sâm này phóng chuyện lại tọp sâm này test này cái chuyện như hay thử cảm thì tại dây bị chuông tại ngày này rồi sẽ mà ngày thiết chốc đó nè để phải chứ sẽ dây bị rương xe miền rương tạo như bản thân cơn thật chốc như đó bằng chuyện tịch mình nhưng cả đàn má đôi chìa vì tập bốn khơi cột khơi châm á bọn ta dương thư giê xu và ngày tập bốn khơi châm còn cùi nồng nắng đó nè thảm rong chô tập ngày ngày để để khi ông cả nát mà phép mò bì em lại đã khởi hình chùm nồng nâng á nà bọn ta được khởi hình thả chăm bàn tự trịa chật tự trịa cài tự thơ chăm xạ xù nuồm
đó về đó bạn chấm nó khơi chuyện đã rụ cuộn mà bong bong pro bắn cuộn à bà tam sầm đây là bỏ cuộn thang chấm tơ chừng cam bệnh tăng bình ca tự lịch tự ấy chừng tơ nè tết bà sân này dương tam đã khơi rụ bồn cuộn ngày muốn cuộn năm nương tỷ hay chừng cam bệnh nữa bà tam đang lệ khăn kế tranh hết rồi chồ vinh tỷ mình chạy anh há cứ tha và bà ta mà vậy mà vô khơi khá mó xong xây bụi cột khá mạc kì bà bì nè bóng bà ôn nâng cứ nè chiêng cắt đề đổi khí nè tê tạm hòa xong tư thán nè nè còn chết vì đó em gọt phơi ca nâu plau gọt bà hàng cắt đề plau tầm mùi dùm bùi khí nè tê tại cõi mó đờ mách bằng kì hiểm con anh mà đờ plau nụ rùa là dọc bê đá tới chô su sợ tụ kê ấy cái dương tranh phật tôi cứ lui chê chôn cá cái thử đai cái bỏ đai dương tóc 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 còn mình dây chôn kê nhớ nè cái thay thân hồ cái mình dây chôn bộ dương cái dương tấn nè có cái tờ nơ pô chân tòng chạy xe đèn cái tờ nơ pô chân tòng mùi dịa nâng tớ nè tớp nâng tớ lọc đồm này vinh tăng khuyên gần anh mà xoắn thán thành chê thả cả dù khởi nhỏ nè phải cái đồ kia vậy miền ca không mặc cái khát em một tờ rồi nó chung với nâng nó bánh tét chuột chuột nha chẳng đôi cái này chôm nâng mặc hàng đấy hàng cà phê đồ vân vân hàng nó chuột nóng hàng cái bờ cắt để xử lý bẹ đài bị môn nóng buồn cột nóng mạnh thả trâu kia rồi nó xây kia ấy chẳng ta nè đặc biệt chẳng tới bà hai chia đôi xa chết cột đầu tiên nữa sau mình nè school hay chim này hay chia tập mò bị chừng cam vậy vinh động bong động ổn mà nó chẳng mà kê đôi ổn nằm sên gì mạnh chẳng á na gì mạnh ấy tầng bị muốn cơ quan gì đài đặc biệt mà kê tớ ẩm đang thừa mạnh tới cho nông kia chôn tiệp về dọc ở đền chôn tầng thay tới chôn về dọc về để chôn tiệp về dọc một robot này chung với nước bên trên nghi mà nè đánh chẳng đánh chết chàng hỏi nát đồ chết ôi ôn quật tờ nơ tờ cắt đi nơ tiệt quật bồ dân tân cho bờ ca nghe tờ mùi thì bà này thằng ca nghe cắt đi được cái nế hãy quật đồ mà này chàng hỏi nát nè nấy gọi ban school quật nó chung với nâng đằng thấu nè thơ mày hay nè nó còn ban school chum để chơi ôn cuộn nặng đè sợ nè thay mày và nè để tàu cam đấy phải cái tàu dùng cam để cho hơi chớ nữa na anh ấy cả san than văn chung cả nam tham tê phải cái cuộn mình hiền prab cuộn của họ dương ấy chẳng tới và cuộn hiền thưa hiền mua bậc cảnh ấy sập cột bẹp giang mà lời dương rương của họ phần đăng tiết cuộn khải ấy của họ bộ cuộn nặng vì muốn không nam tham chơi thật thà bộ cuộn chơi nè lọ nè ấy chẳng tới na miền sơn là thua miền ca để xa sơn lại tầm nấu ấy chẳng ta đã bây giờ school khơi được biếm nó bắt đăng thành chẳng lắng nghe tâm mơ sầm nay nè để chỗ rùm sờ tết nàng ấy này trong cả năm hòa hiệp án chập đam tì mó miền nộp lư sầm lên cùm lì yêu thành công để con nằm xây như dây đường prom trong cam ở đây đạp đò đạp chuột trận nà nàng anh nè bằng sầu an nè thay anh cầm bằng thu nhóm chú trận đạp cột như dây pro bàn sợi đè nàng ấy sợi tận nốt play tận nốt bằng cột hay rứa bật còn dây bật để bộ dương đang ba man ấy bạch phụ nô na hiền to tuột tự mù lấy tê uẩn tịch vào hào nô hà lưng trẻ tròn mình thầm hào rô kế ta tam rô kế tiệt dương sự chật đọt sai tầng ó tầng một chiều bài thơ đầm nở tầng cà phê oi tiện nó mình tên thật là nhỉ chào chất người ta nhóm mình vô đài nhóm su côn bè prom không cầm pi thuộc thơ khuộc cầm nở đẻ tê prom anh thống prom không cầm pi cái ó anh ó cái lấy ó say nà cái thơ khuộc nở thứ ấy prom mò ra vào lên một cái nô cái prom nào thôi cụ nào cái prom nào tôi chỉ sai hình chấm trai đầu năm sinh gì chứ nè tập bong trai bong ayo một thứ mà hôm hai tôi chỉ trai nâng miếng sập nàng nè bạn prom prom si prom ấy chứ
ơi chết tôi miền tới nưng ấy nưng mách bơ quật ải bọ bán còn bần nưng quật ải bọ bán đẻ bơ tô nẻ bọ ấy bơ tô nẻ trâu bán kị bọ nưng tơ vơ on bđap quật on prom khuộp gumnat prom thơ birthday prom anh thom gana anh thom chúng chong bán mục bán mọt khlang khom chia yem thơ birthday tơ ới kị skol quật chúng tơ na na đâu sâm bọ pro hel cả đàm nưng phụ nữ sờ bọ, prom là cái nó khen dễ được đô sờ bọ, anh khơi vị tô kịp to, tôi thả lâu cái đô sờ bọ, sật tầm miền sờ bọ mùi mà nè, sờ bọ mùi mà nè, ơi cái tầm về nhỏ lên nó hốt lên cất rương sừng cầm đó là nè, cái lên cất rương sừng cầm ai, nè, make kill, cọt chật, prom cọt tơi đại chật đi nè ruột từ chồng ca vía về rương tự lên chị chia nổ ruộng bèn tàu cát giang ná bụi nô co chia sa mai chức nè sa mai chức đa tam rồi dạ ca thơ hiệu mai rồi bò về đài bụi nô co thua lệ bong lui cạ nông cho lần ná đà về miền lui đằng miền lui đằng đầy về miền lui tàu nè về miền lui nương đáy có đòi xa phụ nô đài ọt ruột khai tực lịch về nô miền miền nè cầu bị LDP lai bờ nè cầu bị LDP nè bờ nè cầu bị LDP còn tè chăm sợi tê nè sầm này bỏ mấy kiểu chỉ tới bờ nẹt để tam đàn sừng cung tam đàn play thru đo đường prom chừng cam lại những dương mưa khơi chơi cột đê chê cột điêu bỏ man nẹt để tàu chừng cam lại hơi tàu lọp màu vinh những trong bàn ôn nam xê cột bàn lựa lang pi tam cạch mua rina nẹt tàu chừng cam lại hơi tàu lọp màu vinh hay phụ quật tớ sẽ tớ đó lê bong truộp lê bong mê prạ để căn tớ tam cho mùi xe co xe đai anh chiên ấy chật đơm nó chế tớ đã bố mô lôi phụ nụ tớ nè sở rộp là tớ phó dương bán sạp bố là miền hay cứ quật miền lùi mà nó hốt đó chiêng đập liền đập là nó chắc ấy bố mà nế nè ô nam sinh dây mày nó miền bố là miền kì chó đấy nhưng cả nàng mà sao chị bán vô chật tớ đã được nâng đăng thả lùi quật bố mô bị kê bị anh tớ tớ hốt châu là phụ quan miền là ca châu là miền ca chay nữa cứ thật là mô châu là hầu chứ nè hầu là lão quật đào pì và lia tao để chay lui cả nằng tân tâm là nó quật đành oi nè để châu tao dừng ca mà rạch và ca thật tự lấy chứ nè quật bật đành ở cái chay mà vinh nhá và mô lui và mô cả kia rồi hai quật bật đành ở cái chay mà vinh nè để ở chay quật bật đăng và lia thật tiếc thôi và lia mà chạp chay vì dừng ca đây vì phụ quan mơ chạp thay quật tháng quật tơ mà nô chẹp say quật chẹp vô bẹ mà nô sinh chết tận nào mà prà tiết khả năng đại khuôn em đã men mà nô sinh chết tận nào em mình tịt sao cứ mà nô đạch mắt mà nô sao mà nô sngút mà nô sinh chết tận nào đừng mong khuôn quật sngút mà nô sinh chết tận nào hay quật chẹp tơ vô bẹ nương tận đạn tơ tận liệu lực kế thạc kế nương chuyện này sngút mà nô sinh chết tận nào chưa giờ hao quật thế này nhóm cá nhân mà phép lựa lần về nâng đời xa bạp hết đã cho nóng chứ về trong còi cho tịnh tịnh đại cho nằm những chụp bạp bồn chạy khả nề cho chạy khả nề rùa nè nâu chung cam rạch rùa nâu chung cam rạch tớ bạm hết rất bồm chiên bù hò bù hò chụp nè chụp nụ ôi cợt hà ê nhân tớ cợt xây nâng đòi ê nhân tớ bạch chăm tớ mình tên tớ bà quật chế prom chẳng tớ hơi chạm bạch tớ bà mô lùi cả khả nè thử ấy khả nè có bông tớ cỏ, bông tớ khóa khát côn chào prom nóng tớ lọc mà vinh bằng chiệt ấy nóng có bông tớ cắt đê nó lời thế nóng dọc mô mà nóng tuân chụp thơ ca phong không xây á đỏ tớ nế kìa kì rụp ô mà gà lên bắt tớ đăng bàn ruột mà vô gà lên bà ô nâng chiệt nè bằng cả bạn đã bày pháp tha tự lịch lộ hài lịch cất rương bạn tụ bạn trò
cứt ấy nè cọp khné LDP ơi lên bồn thuyền cứt ấy cứt riêng đô số bọ cứt riêng đô số bọ đông phong cứt riêng bùa sạt tụ cái tệ đông phong cứt thon thô chẳng kê mùi tiền nó cứ tham mơ mẹ mơ bạc cài cứt ấy cứt mơ mẹ mơ bạc cài nó ngay lão nâng cái tay lẹp lại trong cặp còn lại nhảy miền ấy tiền à đào pê đào về lìa trong gần à mà khởi vụ quật ở chế khẩu đội bằng chuyện chẳng á pê dương su nôm cuốn hay quật tần dây nè chỉ coi xây nhà thả cam thì dương nâng ở miền này mờ chẳng ở miền này đạp ấy chẳng tới hay nấu thừa tiền hay vậy tới quật đằng nã nè quật đằng nã trong cái này mà ở tòa hỏi quân đàn này khẹt cái chai mùi cho nè tài nhiên nó mà chọn đắng nên tài nhiên chơi tu sạp mò mơ rai rạp mơ hết mà còn xạ hào rô mơ nè xạ mà chơi rai rạp mơ bầm lưu phụ tài nhiên thật tài nhiên đạp mà nè tài kèo nâng mánh mánh vì chủ tài bông khó mông ở tuần dây nè tài bông khó mông dây đó khu nè tài bông khó mông vì chủ lưu đó tài khang cái chai nè nè snool nè phùm tự nhiên snool khẹt cái chai nó đã mò mình lư cựa từ nướng cứ nè đè nở hàng cái chai nè ta kêu dương đi ngày môn này đại khôi mà sen nè khôi mà sen ngày sổ khôi mà sen rồi là khôi nướng pi bay nè nướng dây bên nè đã hiền cho nè đã hiền su nuông phỏng để hiện xu nôm dương nên men nè để mình hiện xu nôm rồi hô hô hai mò hay gần xu thả ẩn lư chọn mò ẩn lư hay ở tầm mông nắng bờ tu sạp đầu tầm đấy cha mới chơi từ rồi từ cái này nào ẩn lư khẹt nào ẩn lư chứ tầm mông dương chập đầu cam vịt thí ở từ ẩn lư sầm lên cam vịt thí dương tới nè cứ đang là quật tệ tô mà xù hay dương có phạm thà mà xin khổ vậy dương tân á phần đập về phụ quật này để chọn chênh dương quật ở bàn cứ thạc luôn quật cồng bàn quật nâng prom bàn quật nâng tăng bì lao của bàn bì buồn là hốt đó sau là bàn pram bò mùi buồn pram rồi nè nâng chết đạch chọn hay là hốt đó là quật lộp nâng nè bộ uột bình nhanh dương xa lạ dịa xa lạ ấy hô hay là long mò nâng xa lạ lự là ở mỗi xã của bạn bị bày mơ nó là nó thể cho vinh trên ở hơi này trong cổ tí xã ca thể cho vinh của bạn đang thật luôn quân nâng của bông ta với nè cổ mùi nâng tâu thì khi ông cần anh thêm hai bạn bà ca thằng bùi dù thà không muốn lưu rồi lý vì ở mình bánh hai ai tê bro không muốn lưu is only one mình thầm mùi tê ở mình ai bà bà thà tàu bà bùa chìa thà bàn tàu chìa ông gặp hiếp không muốn lưu mấy ớt thì bàn tế ở lý phí rồi lý mình mà nô mà nẹ tê ông có phép rồi bỏ LDP là liên tục sol lâu sol thế nè miền ấy rồi ta nè châu chmu ấy cái bachelor cái long mới đang sạp rôm bàn phong tại quạt bàn mới khơi cái này nâng cái tờ mano hết đây khuôn ấy nâng mơ đây khơi ở vậy đây khuôn ấy có buông một phơi nâng về tàu chiều vị chiều miền ấy mơ đây khơi sao hả nè đôi chia thế mà nó tu tàu cái mơ khơi nhật đăng này phụ cầm LDP mà tô đôi không biết là chuyện chuộng khu ở hà mạnh tân à thế đập cực phong thùng đối chứ men cực ấy cợt mình tịch mùi chưa biết chưa bà phụ quân đang chưa dừng khơm thả ai bà đập cực bàn ở thế anh chết ơi mày giải đây bóng à một tờ cố bóng một tờ cố bóng một tờ mình ngợp rùi bởi LDP thế ngộp nâng nâng bóng á còn liệt mình vậy anh mạo tao hòm anh khang đấm chặt ở đấm thẻ bạc ca xu nhô mà ba sọ sổ rô hả còn ta chọc đã cam về thí rồi gặp rự mỏ rự láng con chơi mỏ gặp thẻ lư để con hào rô nó quật đập là hốt là bây dương thay dương là chọc cam về thí quật thắng ban cam thì con đập tọ rồi ngay ban man cam vịt thì hay cun chọc tiện nữ cam vịt thì mềm nữ mái nè nè khang cái chế ấy núng đôi khi nè thảo bọn cun tớ tụi mày là lè la mày ơi dơ người đồ người
cả đây chứ cả chừng nè tự nhiên nè sân nô chạy nó chứ cả đây chứ cả chừng chụp chung cái này bảy prai thế ắt ta lườm rồi lắc hát ta lườm nè có tuổi 70 80 đấy nó hát ta lườm lắc hát tao chụp nghe ta lườm hay bông thù thù nó hà mụn kê hà lên lên đó phải mụn lên lên ta lườm tằng o khôn có cả ta lườm à lỡ ta lườm vô mà nhây nưng phụ ta lườm tiết nè để đáp ta lườm đà nè tao ta lườm ở hành chẳng tới nè cho nên po xây lên nưng ấy dương mờ mờ phụ quật nưng lê khluôn đọt bần nưng hay khiem cần ăn phạm phép ban práp yu hay tha bơ khâm bun lườm rồi lê vi ọt miên pa puol đọt nẹ đọt tây vi ọt miên pa puol đọt smaradai chi ong cơ phiem chi stha ban ọt miên pa puol tự chật chia ông gặp hiệp chia tha ban này tê ở tòa họ thà cam vật thi dương rồi lì ấy vì ở miền khôi khát này nè nè rồi dương miền ban tàu cho ban tàu bạc cả tha chuyện nè trâu tàu riệp trong sùng cung trâu tàu bị yết trâu tàu bị chang anh chê anh chê anh chê nè cho LDP ông gặp hiệp là bỏ LDP mới chia sẻ ú đánh khát LDP cứ chửi chửi mưa trong cơn bỏ bong bỏ ôn LDP cho chửi mưa trong cơn bỏ bong bỏ ôn bằng chết chết lừa ta LDP cho chửi mưa trong cơn bỏ bong bỏ ôn ôi quật không được luôn chết mẹ ao quật chửi mưa bong bỏ ôn quật có trâu tàu tam đừng ở chửi mưa trong cơn vì tập bốn chấm rơi chấm cối chữ LDP là cối mỗi chấm rơi chấm cối từ lấy từ chân cam lại chấm rơi chấm cối từ chữ prom nó là riêng bậc ca sầm đại chiến là riêng hoa riêng hàm đằng này có tuân khơi có cờ ở tuân khơi pop pop lại tiệt tiệt đối sáng sáng bát đại hay mạnh nó nát đằng này là alien nó alien mới tiệt alien tàu nà tàu này ôi mà nông dây bệnh bệnh vệnh vệnh vồn vồn bệnh tàu việc cái chế tàu nông nè tôi chưa cắt vì muốn còn dây cực cung rộm nâng lọ cực cung ca nè dây bệnh cột lọ kì dọa thua mà xâm lý nâng sân kì dọa thua prom ngộp tớ miền xâm bọ đầu cho chầm nạch nhầm đền mình dọa ban thử bạn là vậy đâu sợi bong mũi xong đây quật đã mò bong quật ở tây tạo LDP để an tị cho rìa trái ní cứ chế dọc trong cối nông cá chụp cho lụa mốt rộp rứ có tóp to chế mũi bụi côn chào prom hào cắt LDP nâng hay bong chúng bọn má có rộp tụ thà rìa tay trong cối chăm đi dây lên đi bọn má trong dây thạch tre nè nó là lìa luột ở ta hơi đợi thà mà tôi bởi chị gái nó cứ trao bàn cái tuột cái thiện mà chương mà nè là rồi nè phay đã bay rồi cũng là ngơ bởi phốt bị phay để rồi nè ngơ bởi rùi tê nói chẳng tớ có dương anh đã xô bụi cuột đà mà đau đâm nạ cả nâng hài anh má có thay chụp bởi dân á nè bản thân còn thật bởi không cả này miền là vây phút hay đấy cợt là mò hồ hay cho nên chẳng nằm được mụ tiên chạp chạp nước mai mình tọp to tê chụp nè trên mấy này rưu sẽ nước mai chụp ai nè bà thà về về không cả cợt là phút à phút hay cợt là cự kệ quật ồ phục phô là mạch tàu plau khóc là nó khăn tiết nên nẹ men bon không muốn lườm dương nên trao cho mò và xà bộ bộ nẹ men bạp nó biết bộ nó nẹ men bạp ta mà nẹ men bon mò và xà bộ cuộn bon khẩn mới từ carpin mai chập đầm và xà ở lì phi từ bố mà mày cứ men chùm nuôn mà nô rồi hốt đào tới sam sập mơn nẹ chiềng cả nó ha sam sập mơn nẹ chiềng mà từ mũi ong pi ong rồi pi bảy nẹ chui xe chui mà chạy mà tệ cho bò buôn đập nẹn nằng còi nằng cầm anh mà bật xa bật xa bật xa rồi hôn nó sao là mát rồi nè ắt đâu mà buôn nẹp hoa là LDP nâng nẹp miền bốn châu mà bật xa phụ LDP đây như nẹp miền ba bật ắt bật xa phụ cầm chẳng nong cả này nè cả bật tàu mũ cả bộ bật short can dây bật lọp bật len rồi bò cầm bẹt bẹt nó
trao ban bật lọc khmer dương càng được khăn lần từ mụ tiết bởi màn chân năm từ mụ ấy tiết chẳng tới nâng chăm mà chanh bóng đón tiết nghe vợ tam rừng bật lòm lộ kê ná kê thà vợ rẹ bò rò chì xe xò bò xong cổ xe xa át á nè và chân tế và tờ phụ nấu tờ căn để vợ bạ căn để chơi bò tờ tiết chân mai chanh mò tiết hãy bong mờ tớ nhà nhôm tờ ọc nè mờ tớ tập viên mai chanh mò bên này hiện ngợp nè để lô bà cô bà ca dây bẹ đã cứ nè để tay nông khuyên gì bà ca vay tam với trụ vay tam ấy ôn mà cho đàn bô nhôm thương phòng phải nhôm thương dù rồi bà mà nè bọn bán xô sợ tụ ở tô phòng nhôm nè chẳng chụp nên luôn là miệt dương bậc ca tậu mù cho mùi bộ nó men hiền nè mà những bạn đây thôi dương bậc crab lòng riếp đôi cái tê men riếp đôi cái tê đấy mà tao riếp chiên cái tê tiền ăn men na hiền ngợp riếp đôi cái tê đây chiên là cái tạch ăn men na mùi hiền ngợp thế nè ở tô như vậy ai thà bật lơ rư gò ca bật rư bật lơ hình tình xong bay bằng chiên plau để dương thợ school cái lành quật để dương đại chúng xua sợ tụ quật rồi nghe quật trôm lên ba nè quật chỉ li quật rớp tia chanh quật rớp tia chanh nôm bộ pon một nôm ấy ruột tập bạt để về hai chỉ bao man khe năm đi để dương sau như vậy đào quật bằng quật tập lọp mà roti plau nó vinh hay sáng say á màn ngày nên khởi dương chúng xua sợ tụ sáng say rớp tia tao tiệt đấy ông chết คลายนั่งโดยมนุษย์คลายขมอดลือแต่ขมอดมอยรถออลลี่อยู่นะน่ะเยอะเมนนะเยอะประสองขมอดผู้น้องคลายประสองน่ะใบสายคลายประสองน่ะเลยประสองเต้าผู้ใบสายเรียบโดยกระเตลนั่งให้เยอะชอบตอบตอบองน่ะมาจำรานโปให้เยอะน้องคนนี้ใส่สายเรียนโซทัวร์อาเยอะวิ่งน่ะอบรมจัดก็เลยนิชมกันนะมาก็เมียนบอดซอสเมียนการอบรมคลาคลายยังต้องเจจ้องเจรมเลยเนี่ยคลากดจัดหล่อกดเนี่ยถือบนถือเตียนบนแต่จัดกดนกซอยจัดหล่อแต่จัดกดนกซอยตะตัวโรงปลาตังกิจพลาวจัดเป็นในหินติเป็นนนติถือไอ้พวกกดฉับออนสปอนจัดฉับบะตึจัดไอ้จังนะนังกาทเวสิกได้ล้อจุนกาเหมือนบะโปรตีทเวสนังกานังกาทเวสิกได้ล้อที่ได้แบบอยู่บะตึจัดนังเปียเกนุ่งได้โยบองจังก็เมียนแต่แต่ซายื่นขวากะอบรมจัดจังตัวใบยื่นเมียนสิกได้สกมาดองมากาหลบเพลทมาเพลทเกินปีกาฝึกบนเตียนซัลไอ้จังเต้บรรเทาพลาวจัดยืงอัดตัวดึงม้อมอัดตัวบรรทุลเมียนถูเอยืงฉับปาตังกิจจังบันฟองสมใดยมปีกาตูลเมียนจัดบานละอ้อจิกาโนมดเนอสิกไดสุนะจัดตังตันตังสุขาวะหังนี่คือเนี่ยนะจัดเดตูลเมียนบานละอ้อเฮ้ยคือโนมดเนอสิกไดสุจังยืงเชียร์เยมตูลเมียนจัดโดยสัตสวาสัตเปียโนสัตว์กบไบสัตว์ดำไรสัตว์ใส่จะดำจังใดบ่เป็นตัวบานประสังเป็นตัวบานประกราบเต้ใส่เนื้อจะใส่ประสังให้ก็จะใส่ประสังให้ก็จะกบไบจะโก้ปันเต้ยึงอาจีบานแต่บ่เป็นตัวประสังวิ่งปะบานเลยปะโหลดปะโหลดจัดยึงเนื้อแต่จัดดัดได้เต้ปันแต่กรอยไปยึงใส่ซาเรียนโซดกรอยไปยึงบานอ้อมร่มกรอยไปยึงบานตูลเมียนคือยึงเต้าจะจัดมวยดาลเมียนเพียบเราอบเราซาเดี๋ยวยังไอเดี๋ยวตัวบ้านใส่ได้ส่งปีกาใส่ซาเรียนโซดการอบรมจัดอย่างไรนั่นหมายไปเจี๊ยบเปี่ยมไม่ทันจัดตังตันตังสุขาวางโน่การอบรมทูลเมียนจัดบ้านเราคือนวมมกนักใส่ได้ส่งจังยังเปิลประตอประตูยังประตูตึกดาวน้องเทียมเชียร์เยี่ยมใส่ซาเรียนโซดดับใบบ้านกาบ้านจะการอบรมจัดดับใบบ้านมอนักใส่ได้ส่งได้สเปลวเลียอ๋อปนังจ่อยงจำจูบคณีนทั้งไงสัยจะบรรต่อจงกร้อยการวิธีโปรเจกต์ยุทธสมกราบทวายบุญกรมเลียหนึ่งจำรานโปรเลีย